Bienvenidos nuevamente al canal. El día de hoy vamos a ver este Pontiac GTO de 1966. Acompáñame a ver algunas de las características que tiene y darle una vuelta. El Pontiac GTO es uno de los automóviles de producción estadounidense más rápidos de su tiempo, y a menudo se le atribuye el inicio de la memorable era de los muscle car. Tiene un interior y espacio de la cajuela muy grandes, lo que permite que toda la familia o los amigos puedan salir a dar la vuelta o de viaje en el coche. El estilo del modelo 1966 es icónico por el diseño único de ese año. También tiene una conducción suave y cómoda con un gran rendimiento. Si es convertible, hace que todavía sea más divertido y atrae mucho la atención de las personas que realmente aman los autos clásicos. En 1964, los diseñadores de Pontiac debutaron con el GTO con un paquete de opciones para el Pontiac Tempest, cuyo objetivo era atraer a compradores más jóvenes y vender más autos. Creado para el cliente orientado al rendimiento, el GTO estaba equipado con un potente motor V8 389, con una transmisión manual de 3 velocidades y una opcional de 4 velocidades como este, suspensión más firme, insignias especiales y ruedas mejoradas. El resultado fue uno de los autos de producción más rápidos de su tiempo. El GTO se convirtió en un modelo independiente en 1966, con un estilo más distintivo para respaldar las ventas. Durante los siguientes 8 años, las opciones de estilo y rendimiento evolucionaron, vendiendo la imagen de rendimiento de Pontiac al público con ganas de comprar autos deportivos. El Pontiac GTO de este año fue una colaboración de 3 ingenieros de la división Pontiac, siendo el más famoso John DeLorean, quien fue el que después crearía su propio coche. Tuvo una controversia escrita sobre él. DeLorean lo nombró así por un automóvil Ferrari GTO, lo cual no se adaptó bien a muchas personas del mundo automotriz, pero este primer muscle car se vendió muy bien. Este GTO en particular ha sido restaurado y mantenido con varias características que tenía desde nuevo, como el color de la carrocería, tablero de madera de nogal, el motor 389 original, los asientos con las costuras originales de los asientos y los detalles cromados. También existen elementos no originales, como este sistema de sonido que se puede retirar fácilmente si quieres dejarlo totalmente como salió de la agencia. Sin embargo, el radio original está en el tablero. Ahora vamos a dar una vuelta. Me encuentro en Mustang Garage México, que es el mejor lugar en restauraciones de autos clásicos. Cuentan con la mejor hojalatería y pintura, así como reparaciones mecánicas y servicios especializados. Compran y venden autos clásicos y también venden refacciones para este tipo de autos que difícilmente puedes encontrar en cualquier otro lado. Si quieres restaurar tu auto clásico, definitivamente debes traerlo aquí. El GTO sorprendentemente se maneja muy bien, casi como un coche moderno. No se siente pesado ni tampoco da la sensación de ser un coche tan grande. Absolutamente asombroso. Acelera muy rápido para la época, como en 8 segundos de 0 a 100 km por hora, aproximadamente, lo cual es mucho más rápido que la mayoría de los coches actuales. Se ve increíble por fuera y por dentro. Es cómodo y
y tiene mucho espacio. Lo mejor es la sensación del manejo, el sonido del motor 6.4 litros es impresionante. ¿A ti qué te parece este coche? Escríbenos en los comentarios. No olvides suscribirte al canal, tocar la campana de notificaciones y darle like. Chécate el video de este correo. Hasta la próxima.